anjing bisa mendeteksi kanker dan diabetes. Anjing memang memiliki kemampuan luar biasa untuk mendeteksi penyakit seperti kanker dan diabetes. Hal ini bisa terjadi karena mereka punya indera penciuman yang sangat tajam, hingga 100.000 kali lebih sensitif dibandingkan manusia. Anjing terlatih mampu mengenali perubahan bau tubuh melalui aroma napas, keringat, atau urin manusia. Karena penyakit ternyata menghasilkan senyawa kimia khas dalam tubuh yang bisa ditangkap langsung oleh hidung anjing. Jadi mereka bukan cuma sahabat setia, tapi juga pahlawan dengan kemampuan medis alami. Gimana? Kalian baru tahu kan kalau